Napadayawan ka stop performing fourth class municipality iti Region 1. Iti bineg apo iti local revenue generation. Detalye ka nito manipod dita ngay paway ni Idol Glenn Batoyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. At tultuloy iti panangipakita ti LGU Paway tinapig sa financial stewardship gapu tinagunod da nga regional recognition nga may katlo ti Paway kadigiti amin na fourth class municipalities iti Region 1. No may papanti tinawen a panagduras ti locally sourced revenue ket may kalima iti Region 1. May papan iti ratio to locally sourced revenue to total current operating income. Dagiti pamadayaw nga ented ti Department of Finance ken Bureau of Local Government Finance ket nangitampok ti panagkomite munisipyo amang pasaya at ti revenue generation, mang papigsa ti fiscal autonomy ken mangitandudo iti sustainable local governance. Pinasingkidan manen ti munisipyo ti Paway ti panagkumit na amang pasaya at pay iti panagduras na akas transparent ken accountable government. Ken panagsurot kadagiti kanwat amang suporta iti sustainable growth ken resilient local development. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.